Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba Machaibemma daram Nungcthoi ngasi sumahausango 21st Centurygi Machaibemma Ningthouja suba tangkak amok puduna lagjeri mayam punna taminarasi Leihaude pukna famlamdam nungsibi Ima ipa ichijal ibung ipwa marumapang Machaibemma thamoida tahauriba mamisikak puduna lagli Asom lagpana lamthong phamdu ure padagi yangakpada ahanbo ba chingdone laglibadogi panthungdo labdak miyai jalaba nupa mari manga hiden tafam adwaida leibado labdak na ui makhoi so hido torban lomda hanjenduna hido khamlanga leiriba singdu tamna mari kum tharagli singthanu so bredena sambidona kum tharagli ising nung sitpom nama pom on ole luknung khun gayang nabada ing lawba luknung khun damadi dawdre Leramba nupa mangado kudai setli ajamba litnaba phurit litli adobo sakti khitnaba yamle ahan bama panthokduna kondugi wangmagi mi unaba thingnaba oimbagi singthano kithi kiram tawna bedengi maningda phurit maji paidon inai makhoi galakminaba nupa macha ahumdodi hanana toina tawbonara ikoida purakliba mayomda puduna leiba nupa singdugi manangtuda parprap changdona wari saba haukhre Handaki phawgi baramasing khara hantar badogi mambaloina akhoi galak minariba singase makoina yongningliba mafamdu phawba yongnaba hotnabada nakoina mateng pang wada atopada thairau thaijin tawda haigdabadu hekta haibani leiramba singdu amaga yengni aduga karino makhoigi londa wari haksane leiriba singdu tumin lei sanariba wari duda yetselude singthanu dingakpana loire ngangnariba londuda nupa singdu wari sana amuksu singthanu denglakli Makoina heging lakpaga singthano bredengi marumda lotli ngahag wari saraba matung mayamdogi maraktai nupa ama thorokduna haire nakhoiga pamapiu harabadi handagi phawamta lawno adu natrabadi akoina koigi wado tawba ngamlaroi akoina purakliba sanase hana purakliba changdagi phanyam helabani aduga koidi maruoina phawlawa lakpani makoina chappa chataba akoina thoina darkar oide nupa singdo mungengne hairakliba wadoda nupa amana pisum inkhatuna haina khraba wafam ama ingituna khangalakpagom ingit pirakle nupa da sukhumlakle adu difare haudo sarugam thokpagi amakak pirake adu dayarone hana sai kre koide phawlo balakbani khunja mayam phawloi narakpa matang oibana akoide phawwana puba yaroi aduga masing khara khak hanthau haibani nakoiga wa maloina akoiso ahin masana piri basidi phari nakoina marai dawda boiragana akoiga lakminaribase amu pukrage Ahen basana sablar aduna khoge pifam thokpa phawda piro amta watana akoi chatlage wahai do nupa ama taha khumnakle yare tokpiro ne akoi tagi phawsai pasing khara hantharaga adum purone nakoi gi thabak do akoi na tawbirage ne yasena krewado business ni tawribado leramniba drive sing aduna hena khudong jaba lawna bahotna bani adoba nupa macha sing aduna ayaba pi kidri hana lakjingai jawbana punsibana poram pumba yatuna tharaklabani Phawbara singdo hida mathang hapkatli nupa singduna chatlamdaida kananta dringai singthano made bredenda wafam khara senarami Machaibemma sonthaba mataw utped miga somada khudong jawa lawnaba honabani bakhoide Machaibemma so Ningthouja machani haiba khangan bigan madu khanglaba hena khudong jawa lawnaba honaragan minambadi tawdabani abungang kibada ariboina dumang thajaba yabani yana dringaida mamang mari khara tawnabai wani Adubo madam pumbada jaksinbiu akoiso thakai maki matung amung lakani Machaibemma bo jaksina senabiu yamba khudong thibam tayawdana tekta kaidana panthungdong boibiu Chat krema khoiso hido muk honduna nupa manga do punsinduna watane aduga mayom khaidokduna yenne karino pot ama bedena jangsinduna hangli akoisei kadom jakadom noise kadai jit kadobra Braden ngahang wakal khali midailon khangli basinadi mana lerin basi Manipuri haiban Pizeta mana masa khangdaba khakme Highway fawdang akhoi bulambi daw makhata badi akhoi dum dawjaragi Nupa singdamu ansina kre warim tawkre Braden amok samarak thatuna hanglakle Karam kanda jatkadabano khoise Haujitina misei mayum changbigi hairani aduna chatpa yar hayeng oina dum chatpironi adu de kodi kadai da leigadoriba nupa amana khara jang selak duna
Ngasidi ay kita laipise hayang ay lambi takpige. Nupaduna lamjingduna ahumdu lagli jingmay amandagi makapang hay tharakli. Jatliba lambido pigtru pi nakandana haunupam sangsangna jingmay dumathai. Taramday numit na yaibaduda isang malabagdogi phazaba mapa leite. Marakta malangbana mateng panglakpa phaunasingna hainu humna sagoi samba mifam honge ngamde. Ahanbo jabani sangthanude adugo masakta mama koilei duri yengi ngayakta pathaningde mit anido. Kutuna bradena jena painduna sambire. Braden su ahan bani hagthengnana uba internet da kaida mayam amadi ukre. Aduba hagthengnana thengnabadi nasina ahan bani. Mana Manipur chatningbagi maram mayamgi manungda asigumba phazaba mayamsi yengningbasu amani. Ahumdu sumlangpana litim khara manaba mapa ama yauri. Laptak yum khara tai. Krik inaduna tabasu yauri marakta. Nupaduna tawduna yumdong pawayna tawba yum amada ahumdu changminarakli. Kamacha mari mangarom surumgadaba mali yumdo. Nupi macha ama jahi 19 muki leng oigadaba ama leiram. T-shirt ama aduga khubom yoba skirt ama selaga. Sangthanu uriba phizada duda ngakningli. Braden again khara hek taraboy ningli. Hanagi sangsara amada halakpago. Ningol punsi haidogli. Thamoy khangdaba makanda thamoy sinangge laklido. Ningdueng bi samlangdo malang na tan thandona zagoi sambido. Nujagi lutunggi sambol oike ningai tawre thingu bayadre. Pagdaklang jumda yanjabi na pido maning tamna chawna phanna leng haire. Janglay matumin pamli pamungda. Wakalgi pagda iroiri kakhat pangamda ningsang na ngasay nga hagi mikupdo mitmangda urakli haujikta thokpago. Luang baloy singkre mayamdo mari hanagre. Mapana naha amani jari makarado luisin bakan laknari. Imungdana wangam mga layma jinglayma biyayno amadi unsiba layri. Jinglayma na Ipagi jana kalihay na ipan haramani na nachay padagi karigumamtani jagi. Hay, ijagi apamba kuding mag ipanapigani. Amtanati, apamba kuding hay. Amakak ni jagi. Aniso na ni jaba nachagi dik nachadi. Hay, dasi. Wasak piyo. Soy na pigani hay na wasak piyo. Wangam kariso kanta bataw rudre. Nahagdo da mamu asibagi khayantagi kanbirak pido na hayrak padong. Haraw yathokduna wasak lakle. Ipa na wasak libasidi. Ijana pa mapumba ay napigani. Ipa, Machaibemma bo imungaloy na nachatpagay hamba pibiyo. Makoy ni ginung silambida ahit papibigan. Machaibemma madi imungit hamoy bo laman kadra thambigano. Kangaw de wangamdo jang selagduna jingnay magimay doda kupang nathakiba. Nakandalip lambat punsiba jinglay magi khudang painduna maningda khajik jingthaduna lephali. Wangam so mangalay mana makut painduna pharakli. Wangam yam sauna jinglay madeng laduna. Ose thawidaba. Aingi hot ireng sendoda khunja pumba ngakadaba ikijabo. Lamlam maga thadokra haibasibo. Jinglay mama khudna mamay painduna tumenle. Pansibana oina khumlakli handakti. Iba maralay draba jinglay bada khuthaduna pangal phudokpigano. Machaibemma na thamoy ga pama phangdokpa ngamdabado marup ama oina leimana phangdokpani. Masida ipana adumna tawbadi ipalan gani. Jinglay pirang thanna wangamdeng dun hairakli. Ipana haiba wahamda asifawda Machaibemma na ngakdaba yawdre. Asifawba ngakduna sulai. Ipana imunga thengnaba yaroi haina athingba thamkiba mikuptagi asifawba thamoy ga pama pumba lotchanduna thamde. Ngasi ni ipandagi nijari basidi ainagi maruggi mataw yengba ngamjaduna nijabani. Wangamda khumlakidre pansibana mukbando makha samtharaduna. Aidi thamoy ni longada bemabo aigi punsi khumloibadi pamjakidabani. Machaibemma na ginagda lagduna lohongba sei yaningdaba mataw utlabado. Ipana ginagda lagduna arepa wafam ulambana hankibana ai pangaloy khidabani. Kanagumi magi thamoy thugaraga aiga pambalawbadai aidi pamjadi pabunga. Wangam mamait ani doon kaduna punsiba ding lagli punsiba sa makha samtharakli. Apokpi jagya pa matungan bana mama mapaway bay matawni. Adoboy pa di. Gamme haiduna Machaibemma magya pa mapamba namduna munbadi ipagya sa bakaroy branakal. Wangam yung lamamit ani do tam na lay thakri.
Jenglei mada thangkiba khupangto mitmangda thamduna ningamdana miting ama yengle. Maral ama pot pharaba magum pamnamag mana lalamagum phawkre makha thama macha sangna adumna hek hairukpado. Yengama mit anidagi khubak mathakta piduk pop tarakle. Mayam haifet yengle. Ngakne yengnerde ngakjanana. Tanjaduda nupama thongjinna leptuna haire. Ipa ibungo Machaibemma pata lehawre. Ipa chawbasu lehawre. Aduga nupadusu yahawre. Wangam wadu tabada mangaknong khatana yenglakle. Nupadusu makong nunlamlaga amang thokre. Wangam ningamda miting ama jenglei mada yengduna hairakle. Ai khonchiga Ningthouja ngamni. Aina mahaikrabadi loire. Pigani. Ichana pama puma pigani. Aigi sirakadauba punsi amabu kanbibagi ichagi apama pumba aina soidana pigani. Jasi. Haiba indabida. Aibu changhan halambida. Aibu kaiba pirambagi khonchida thamdoi. Wada haidana wangamda thokre. Jumbalda asawa wahai miche. Aduga thamoidudana majaba mungtang unaduna birai piruge hainbani. Asumna chatkre. Thamoigi nuksibado jumbalda miche yoina uhanduna mayam mangda birai piramnaga. Khangkibara singthanuna mapagi nungsi michegi bidaido. Thong hangdokpagi makolduna kakhatpa ngamda wakhalgi ipakta tawduna lerambado. Ikangna chingkhalari. Punsiba thongda mungtapna ngasalamlaga phamang machida phamtharakle. Anido wa machiram tangangnada tumin leine. Leiriba kando pumchikchiki. Holiba sorgi makolduna tana atopam tatade. Ngahakti matong achikpado punsibana thugaiduna kaurakle tapna itap-tapna. Leima. Jenglei madu komi adapa khonjalda. Aibiyo ibong. Punsibadu sora mungtang sana hondo aduga makhongdo phamang mathakta pulap thangatuna jenglei madu onsinduna hairakli. Aibu mayam mangda kanbibagi hainingai leitana thagajari. Ibong basu thagajari. Machaibemma bo athingba iba pibitana thabikibagi. Thingai ba wakhal iphamda leitera. Aduga nang ningonda gundo hokiba mikuptagi aigi wakhalda kanagi mafamda athingba thamgi khankiba leite. Ibong Leima ai busu nungsibi ai sunangbu amukpa yawda nungsijagi. Sanglaba punsi khongtatsi khusamnana chatminasi. Ibong Iran thangna yingambadai khazaida tarakli thingba ngamda lamhenmi pirangdu maso punsibana unokmi tawduna tarakliba pidu taithokpirakli. Ibong Aidi Machaibemma gombirati. Ibong iningba thongdaba ising lerakpada aimu war uminuko. Machaibemma nagi nangna henba magun kaya mayawri. Ngasi kauba numitagi aingi phamda nangondagi henba kanasu leitra haida aingi thamoina khallabani. Asi haiduna makhut aniduna jenglei magi chubada paiduna manakta khara jingsinduna nungsina chupirakli. Aduga makhada jena konsinduna thamkre. Somda anido jagi sing jamba loiraga Pathana bahaiduna kama chama pirakli. Apikwa phamung amakak thaba. Ngasaidagi leirubado amaga onsenaduna kanaso wangangnade. Singthanong gabraden gaso tumin lay yumduda leiriba singduna tumin lay baduda. Phamungdugi matay da anido laptak phamli wangangnade. Bradede amung yengai singthanong tumin mamainon thaduna le. Pangchaw-chawba phamung nate makoina leiribado. Sana Mamai din ang kata pokon pirak linupido. Tahiyibong. Braden lamna pamlambado karajang silduna sangthano ginagda nang napamlagli. Tawfam kangda mabag pidagdo makuna zena paisanduna lairiba sangthano gikuddo Braden magi makudna matagtatap na paisalagli. Ay musawra. Ay muwarobra. Nangi pansida lai haibagi. Ay mating na bada nang upog na magkalap na hal. Haiba indabi so hele ay na. Ay say, yapati ko. Tapja. Kantaba ngam na thangjilore, kong thangsi. Nang bunungsiba na henman kibana. Nang busumda, ay ginungsiba na wahalde. Tapja, atumay na haino. Pati kang laso, nungsiba na haibati yade, thamoy sina. Nafamda wamabiri kang na thamoy sina nafamdagi laptoke ngamde. Nanggi wakal kanba kuding, hena dom, nanagda jingsili. Nungsiba yade awaba dagani khangna khangda nungsiriba ise. Irala ipot pharba gomning. Nang bawa mapiba natana aigi nungsibana nafamda henba khodol biba ngamde. Asigidamag nang nibunga. Wado haiba luidringi singthano makut namaduna Braden gi chinna thamladuna nganglibudu lefhalle.
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯊꯥꯡꯉꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯄꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯆꯥꯗꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯐꯠ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯩ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯨꯞꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯣ? ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯁꯨ ꯄꯂꯦꯞ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯧ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯧꯒꯦꯔꯥ ꯇꯝꯆꯥ ꯀꯧꯒꯦꯔꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯝꯆꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝ꯫ ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯨꯝꯃꯁꯨ ꯇꯨꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯊꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯊꯟ ꯇꯨꯝꯃꯛꯏꯁꯦ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯣ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯇꯨꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯨꯠ ꯌꯣꯠꯊꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯅꯛꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯝꯆꯥ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯎꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯅꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯟꯊꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯀꯩꯝ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯇꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯎ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯕꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯁꯨ ꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯣ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ꯫ ꯇꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯝꯃꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯊꯈꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤ